Ada yang kena strom lah di Borang lah. Ya Allah, ngerinya, ya Allah. Kena strom di Borang. Ada yang kena strom lah di Borang lah. Ya Allah, ngerinya, ya Allah. Kena strom di Borang. Nanti yang nolong kita. Mana cepat, bantu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, tolong, keluar busa dia. Ada yang kena strom lah di Borang lah. Ya Allah, ngerinya, ya Allah. Kena strom di Borang.